Et geet esou wäit, datt d'Hale ganz einfach inexistent sinn. Virun annerhallwem Joer war et nach eng Fro, ob zum Beispill de Futsal hei an der Stad kinnt eng Hal kréien. Haut ass déi Ekipp, déi da Gott sei Dank konnt in extremis, 24 Stonnen éier den Ultimatum vun der Federatioun ofgelaf ass, eng Hal kréien, ass an der Coupefinall an Ouverture op de Championstitel. Mee dat war a Fro gestallt duerch e Mangel vun Infrastruktur, an dat däerf net sinn. Mir geréieren eng Penurie, well net genuch virausgesi ginn ass an deenen eenzele Gemengen, ech wëll elo guer net eng eenzel Gemeng ervirsträchen, wéi vill Leit bäikommen a wéi vill Infrastrukture benotzt ginn. An do ass e groussen, e ganz groussen Effort néideg. Ech hunn haut dann am Tageblatt gelies, datt mer als Stad 58 Milliounen ausgi fir de Sport am Joer. Ech wollt dat einfach emol an d'Relatioun setze mat deenen 52,5 Milliounen, déi mer nächsten Donneschden hei stëmmen, fir statistesch Klimaziler ze erreechen, en Transfert, dee mer maachen a baltesch Staaten. Ech denken, do wier also nach Sputt, fir ganz seriö eppes z'ënnerhuelen.